Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Куд-ог иворъёсмы сярысь вакчияк нырысь. Ар кутсконысен 30-лэсь ятыр тылпу потон учыръёс пусъемын ни. Тылпу кысӥсьёс югдурез тупатон борды рос-прос басьтӥськизы. Инспекторъёс ужъюртъёсы но нимаз коркаосы рейдъёсын потало. Шаркан черкогуртын улӥсь 74 адями выль арез квартираосын пумитаз. Ёросын куашкан калэ вуэм коркаосын улӥсьёсты выльёсаз выжтонъя программалы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Удмурт кылъя курсъёс туэ 1-тӥ тулыспалысен ужаны кутскозы. Туэ выль площадка усьтыны чакламын Воткинскын но Вавожын. Кӧня ке ёросъёсын вераськонъёс мыно на. Нылпиослэн элькун эмъяськоннизылы вылӥ ӟечлыко кык реанимобильёс сётӥзы. Выль машинаослэсь усьтонъёссэс эмъяськонниысь валтӥсь врачлы сётӥз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв. Нылпи эмъяськонниын 20 ар ӵоже ини реанимационно-консультативной центр ужа. Отын уен-нуналэн кык бригада дежурство нуэ. Эмчиос секыт учыръёсы валэктонъёс сётъяло яке асьсэос сыӵе интыосы пото. Озьы центрысь ӧнерчиос араз 300-лэсь уно пол ёросъёсы но каръёсы вуыло. Выль машинаосын али вордскем нылпиосты нуллыны но соослы эмъюрттэт сётыны вань луонлыкъёс кылдытэмын. Таӵе вылӥ классъем реанимобильёс элькунамы ӧй вал на. Соос кылдэмен нылпиос пӧлын улонысь кошкон учыръёс шӧдскымон кулэсмозы, оскыто ӧнерчиос. 1500 улосчиосмы пунэмъёссы понна автомобиль нуллыны уз быгатэ ни. Со сярысь ивортӥз Россиысь суд приставъёслэн Удмурт Элькунъя управленизылэн кивалтӥсез Ильнур Махмутов. Солэн верамезъя, кун автоинспекциен кенешем бере та лыдпус йылоз на. Суд приставъёс туэ 15-тӥ толшорысен 10 000 манетлэсь уно пунэмъёсы люкаськем адямиослэсь эрикрадъёссэс кулэстозы. Правозэс уз талалэ, но со сярысь ивортон лэзёзы кун автоинспекцие. Руль сьӧры пуксьыны эрикрад сётӥськоз пунэмъёсты быдэсак берыктэмзы бере гинэ. Ӧнерчиос тыриськонъёссылэсь палэнскисьёс борды рос-прос басьтӥськозы 21-тӥ толшорысен. Нырысь ик сое шӧдозы законэз тӥяса ыштонъёс ваемъёс, собере алиментъёсты тырисьтэмъёс. 2016-тӥ ар пенси басьтӥсьёс понна кӧня ке воштӥськонъёс вайиз. Уноез соос шумпоттытӥсесь ӧвӧл. Огъя кунамы коньдонъя секыт югдур кылдэмен валче пенсиосты будэтон инфляциез уз суты. Та сярысь туннэ журналистъёслы веразы Россиысь Пенси фондлэн Удмурт Элькунъя ёзэтэзлэн кивалтӥсьёсыз. 2015-тӥ арын огъя дунъёс 10 процентлэсь ятырлы йылӥзы ке, туэ пенсиосты 4 процентлы гинэ будэтыны чакламын. Индексация котьку сямен ортчытӥськоз 1-тӥ тулыспалысен. Но ужанзэс азьланьтӥсь пенсионеръёс понна таяз радэ со чакламын ӧвӧл. Ужась пенсионеръёслы индексация уз лу. Соос асьмелэн республикамы где-то 120 тысяч, кин уз басьты индексация. Со вераны кулэ, со кинлэн страховой пенсиез. Страховой пенсия, но трудовой пенсия, шуом, кинлэн стажез и заработокез. Озьы ик февральысен луоз индексация, ежемесячная денежная выплата. Сое в основном асьмелэн басьто инвалидъёс, сӧсыр пиналъёс, чернобылецъёс, инвалидъёс войны, вдоваос. Элькунамы выль арын 30-лэсь ятыр тылпу потон учыръёс пусъемын ни. Шаерысь тылпу кысӥсьёс югдурез умой пала берыктон борды рос-прос басьтӥськизы. Инспекторъёс ужъюртъёсы но нимаз коркаосы рейдъёсын потало, валэктон уж нуо. Одӥгаз таӵе ужрадэ вуылӥз Анастасия Тутаева. Таяз радэ тылпу кысӥсьёс Кез ёросысь Пажмаз гуртэ рейдэн вуизы. Чапак татын кык ар талэсь азьло сюлэмез вырӟытӥсь шуэрес учыр вал. Туж кышкыт луэ, куке вот, если хозяин, то есть улӥсьёсыз сое уг учко ас котырзэс. Тани милям 7-тӥ феврале вал, 14-тӥ арын вал пожар, и отын быризы кык адямиос. Тылпу потэмын тамак кысконниысь. Со дырысен гуртын тылпу потон учыръёс ӧй вал. МЧС-ын радъям эскерон-алон ужлэн пайдаез туж шӧдӥське, пусъе муниципал кылдытэтлэн тӧроез. Нырысь ик вуж коркаосты чакласа возьыны тыршо. Чапак сыӵе юртъёсын тылпу потон ласянь кышкытлык кылдэмын. Гуръёссы куронъёслы уг тупало ни. Нош кезьыт нуналъёсы соосты кема эстоно луэ. Зоя Лекомцева кык патеро юртын улэ. Коркалы 30 ар пала. Вуж, вуж ни та коркаос. Отӥ-татӥ пильыськемъёсыз но вань ни. Милям губечмы ӧвӧл, со понна урод. Губеч ӧвӧл, и фундаментэз тоже можно шуыны ӧвӧл, и коркаос сюй вылын почти, и улласянь кезьыт басьтэ тоже. Ну, мон ӟырдан воля уг сётӥськы, эстӥсько ӝыт но, ӵук но. Тылпу кысӥсьёс юртъер котырысь вань пуктӥськемъёсты эскеро. Нимысьтыз саклык висъяське электроезъёсты эскеронлы. Берло дыре уго тужгес но трос шуэрес учыръёс урод электропровод бордысь пото. Соединение электропроводов должно выполняться в распределительных коробках, должно выполняться в кабель каналов либо в гофре, либо по роликам, чтобы не было соединения с горючим основанием. Опять же, соединение у вас выполнено в скрутку, опять же, это не допускается, потому что на сегодняшний день соединение должно выполняться пайка, сварка, прессовкой, либо специальными зажимами, либо колпачками. Коркась корка ветлӥсь бригадаос гуртоослы шуэрес учыръёслэсь утиськон амалъёсты пыр-поч валэктыны тыршо. Со сяна тылпуэз алонъя памяткаос сётъяло. Состояние дома удовлетворительное. Было рекомендовано гражданам перекласть кладку печи в месте перехода через потолочное перекрытие, в частности, разделка не соответствует требованиям пожарной безопасности. В одной квартире она отсутствует, в другой квартире не соответствует разделка. Также, как видно, что выше кровли уходят трубы металлические, опять же, это не допускается, это идёт нарушение требований пожарной безопасности. Оглом Кез ёросын тылпу кысӥсьёслэн арзы капчиен кутскиз. Тылпу потон учыръёс трос пусъемын ӧвӧл. Анастасия Тутаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкаре вуэмын Россия президентлэн Приволжск федерал округын оскем муртэзлэн комиссиысьтызы ёзчиос. Соос эскерозы жилищно-коммунальной возёсын кылдэм югдурез. Тодады вайтом, таяз эстӥськон сезонын элькунлэн шоркараз коркаосы шуныт но пӧсь ву сётон ласянь трос шугъяськонъёс кылдӥзы. Трос интыосын гумыос чидатэк пасяськылӥзы. Озьы Ижкар кивалтӥсьёс городын таӵе югдурын шуэрес учыръёслы дась луонъя режим кутӥзы. Пӧсь ву но шуныт сётон, гумыосты тупатъян ужын 50 пала бригадаос ужало. Туннэ Ижкарысь вань юртъёсы шуныт сётэмын ке, 54 юртъёсын улӥсьёс пӧсь вутэк уло. Но югдур нуналлы быдэ воштӥське, шуо ӧнерчиос. Ялан гумыос пасяськон интыос шараяськыло, ӧнерчиос соосты нунал куспын тупатъяны, кышъяны тыршо. Кылем арняе кылдытэм жилищно-коммунальной возёсъя оперативной штаб уен-нуналэн вис карытэк ужа. Нуналлы быдэ ӝытазе йылпумъянъёс лэсьтӥсько, выль ужпумъёс пуктӥсько. Шаркан черкогуртын улӥсь 74 адями выль арез выль квартираосын пумитаз. Ёросын куашкан калэ вуэм коркаосын улӥсьёсты выльёсаз выжтонъя программалы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Соин ӵош программаез ёросын азьланяз улонэ пыӵатонъя малпанъёссэс шараязы. Зинаида Токмачёва сиён пӧра. Табере сиськон сэрегзы бадӟым, югыт. Ву но мисьтаськон инты ки улын. Вить адямилэсь семья куинетӥ толэзьзэ выль квартираын улэ ини. Нош кышномурт ӝожомемын, инты пичи. Со сяна, гуртын выллем улонлы дышем кышномурт котыр ласянь капчи улонлы дась вылымтэ. Вумы кыскемын вал ини азбарын последнее время лет пять. А так колонкаысь кыскаса улӥм. Нур улын мунчо, бакча, чисто нур улын. А татын номыр но ӧвӧл, туж секыт. Вуж юртазы 1976-тӥ арысен улӥзы, 2014-тӥ арын юртсы куашкан калэ вуэм коркаос пӧлы шедиз. Оглом 74 улӥсьёс выль квартираосы выжизы. Котькуд семьялы вужез быдӟагес ик квартираос висъямын. 34 квартираез переселить карим адямиосты. Мон шуи, корка пуктӥм на 23 квартиры. Ну, кроме того, ми басьтыны шедьтӥм на квартираосты, укмыс квартира басьтӥм. И ещё пуктӥм на двухквартирный дом, село Сурсывай. Кивалтӥсьёс верамъя, Шаркан ёросын куашкан калэ вуэм юртъёсысь выльяз выжтон программая 17-тӥ арозь пуктэм план быдэсак йылпумъямын. Ужъёсты быдэстыны 37 миллион манет уже кутэмын вал. Азьпалан витём, ку кутскоз второй этап, шуэм сямен, по Российской Федерации. Со мыноз ини уже по домам, кудӥз признать каремын аварийными после 1 января 12 года. Чапак та дыр бере Шарканын 13 юртъёс куашкан калэ вуэмен лыдъямын. Озьы ик одӥг юрт Сюрсовай гуртын. Программа азьланьтӥськиз ке, со коркаосысь улӥсьёс но выль патеръёсы выжозы. Светлана Оконникова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вань удмуртъёслэн ӧтчамзы туэ кык нунал ужалоз. Ужрадэ вуэмъёс, ёросъёсысь но бускель улосъёсысь делегатъёс куать пӧртэм секциосын ужалозы. Котькуд ӧръя быдэстоно но сюлэм шугъяськытӥсь ужпумъёсты эскерозы, соосты сэрттон-пертчон амалъёсты утчалозы. Ӧтчамлэн кыкетӥ нуналаз делегатъёс операя но балетъя Чайковский нимо театре люкаськозы. Секциосын кенешонъёслы йылпумъянъёс лэсьтозы, ньыль ар ӵоже ужамзылы дунъет сётозы но вуоно аръёсы быдэстоно ужпумъёсты эскерозы. Удмурт Кенешлэн тӧроез Игорь Семёнов пусъемъя, ужасьтэмъя, вань юанъёс пӧлысь тужгес валтӥсез удмурт кылэз дышетонэн герӟаськемын. Югдурез, кызьы со али вань, кельтыны уг яра. Одно азьлане вамыш лэсьтоно. Кун кылъёс сярысь катъя трос кенешонъёс чакламын. Нимысьтыз вераськон ӝутэмын луоз ивор вӧлмытон сӧзнэтъя. Вань мар бордын ужаны но, малпаськыны но. Удмурт газетъёс, удмурт телевидение, удмурт радио кӧня дыр висъя быдэсак эфиръёсын, кызьы дасясько нимысьтыз программаос или иворъёс гинэ азьланяз мыноз, солы кӧня коньдон кулэ, кызьы радъяны удмурт кылын ёросъёсын поттыны газетъёсыз, ёрос газетъёсыз, ёросъёсын удмурт радио ваньмыз мед вераськоз шуыса. Удмурт кылъя курсъёс туэ 1-тӥ тулыспалысен ужаны кутскозы. Миым элькунъя 14 интыын дышетсконъёс радъяськизы. Туэ выль площадка усьтыны чакламын Вотка карын но Вавожын. Та вакыт эшшо кӧня ке ёросъёсын вераськонъёс мыно на. 14 площадка пӧлысь укмысэз Ижкарын ужаз. Арысь аре удмурт кылэз дышетыны мылкыд карисьёслэн лыдзы йылэ. Тросэз соос пӧлысь анай кылзэс тодӥсьтэм яке вунэтэм удмуртъёс. Пӧртэм муген лыкто, но нырысь ик шуо, со мынам анай кылы, нош мон сое уг тодӥськы. Но со монэ шумпоттытэ, озьыен калыклэн ас валанэз будэ, син азьын будэ. Нош вань сыӵеос, кудъёсыз шуо, туж жаль, монэ анай-атай дышетӥллямтэ. Нош табере мон валасько, мон анай кылтэк никто, озьы ик шуо. Удмурт кылэз дышетонъя курсъёсты усьтон вылысь кӧня ке гинэ куронъёсты быдэстоно. Валтӥсез — калык мед люкаськоз. Соос асьсэ дорын сыӵе уж нуо, кытын верало удмурт кылъя курсъёс усьтыны быгатӥсько шуыса. Соин ик куке вазиськисьёс вань, куке мылкыд карисьёс вань, группа люкаське ке, преподаватель, площадка, кытын ортчытъяны луоз со курсъёсты, шеде ке, соку соос вазисько ни ми доры. Удмурт кылэз дышетыны мылкыд карисьёсты витё 28-тӥ толшоре 17 часын Эшъяськон юртын. Пумиськонын курсъёсы гожтӥськыны луоз но дорлы матэгес ужась площадка быръйыны. Александр Бекузин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Ӟеч луэ.